Puila lamsogo Nokbar News ni mangpili go, tamni bagwi phoning interview o phainani nangkha sagari dipo. Omo hwnkha hwnkhe hai se je ani bwhwi bai kaham khe tonglaimani. Hwnkhe aboni bisingo horo kisa walaikha, ang bo ama bai no walaio ang, ama bai walai ya koi. Hwnkhe bo ano kha jolimani bagwi ang bono thapra phungnwi phungnwi rwjak khna. Hwnkhe abono bo tamjani aphuru ang bo thuka. Tamjani saharkha borokno boni ama songno. Tamjani sahar ya koi phungo hwnkha hwnkhe borok phaikha phaino. Kunu phano saya kaham kunu phano kwlang thang. Tai sai kwlang thang je norok bo rang rok akorok wngkha hwnkhe phaidi hinwi. Aphuru bisingo thangwi ako oi chwrai rok akorok khibi rwkha, aphuru bo pregnant. Chwrai rok akorok khibi rwui, aboni sim rok akorok joto swlai rw, sim rok kolsa habliya boni. Aboni babuni sim no se bo tabuk use khai tongkha. Emne norok kaijakmani le bisi bwswk kakha? Kaijakmani 3 bosor kakhna. 3 bosor. Chwrai khorok bwswk wngkha? Swkang phuru kaisa wngwi thwijak. 2-2.5 bosor, 2-2.5 mas tongwi. Aboni pore? Aboni pore tongkha tongwi akoi. Haino wngya rok wng tongkha. Hwnkhe aboni pore kaisa 2 mas rok wngkhna bo aphuru thang phuru ta bohogo chwrai. Hwnkhe abono thangwi akoi bo chwrai rok akorok khibi rwkha. Hwnkhe ang khe tangwi chwrai rok akorok khibi hinwi joli akoi ang thangya rok wng tongkha ta ayang borok yang digi. Oh. Phone rok khaibo phone norok le je puila malai lai phuru, prothom ni bo bo hai khe malai lai, nai khe ki hamjak lai da kaijak, nai khe nai lai tam bo bo hai rok, wrong number rok da? He, hamjak lai no kaijago. Kaham khe chwng kwnwi no hamjak lai malai no kaijak ta. Kaijakmani pore o phaikha phai kaham kwnwi khe tonglaio. Aboni bisingo akong nok kaisa tongkha ba ma walaio, ma bulaio, amtwi ya diba? O walai lai phuru le, o norok walai laio hwn phuru le, bo bo twi kok rok no salai obo walai lai kha. Aphuru hwnkha hwnkhe, babu hwnkha hwnkhe SPU khaio, babu kwrwi aphuru nogo ta. Hwnkhe ama bai, ama khe aswk kutugwi tongo ano. Rang rok akorok charok ya nogo. Boni babu bo kwrwi saichung chu ang tam biyang tam khainai hinwi ano kutugwi tongo horo. Aphuru nogo borok bo tongo chini nogo. Hwnkhe ang khe bar bar saka akon borok rok thangwi phano hindi, hindi hinwi bar bar mana khaikha amano. Hwnkhe kok banga bangwi tongo hwnkhe ba. Ang bo joloi amano haino kutugwi tongkha ta nokhla ongkhorwi. Hwnkhe bo ano mana kha khaio. Ang bo yang bai jolima bai akoma bai. Ano thapra rwjak kha ta. Thapra rwkha ta tabuk ni bwrwi no? Hwnkhe aboni pore? Hwnkhe bo khe to mana kha. Hwnkhe aboni pore ang mairok chaya koi chai thuka. Hwnkhe tamno saka ang bo siya phuru horo borok bwngchi ani bwkha tongo. Hwnkhe phungo hwnkha hwnkhe phone khaio borok. Nihirok lai hinwi swnghoro. Hwnkha hwnkhe thumani bachaya kho, bachaya kho ta. Hwnkhe nihirok lai hinwi swngo. Hwnkhe sido ayang Kanchannagar dongkha siya. Tamo hinwi swngmani, chwng phai tongo, Teliamura jora sok paikha, hinwi sao. Da kong phai di. Ani bwkra songkha, phungo amtwi khe phone kha horo. Mane already nini bwrwi ayang nini bwkra jwk songno saho kha ta? A hor sahar kana ta bo. Oh, hwnkhe sahar ma ang siya. Hwnkhe chwng phai tongo hinwi sao, Teliamura jora sok paikha hinwi sao. Hwnkhe to kong phai di hinwi sawi, ani bwkhano swngkha ang, tamo borok phai hinwi sa hinwi. Tamo ang ring horo. Hinwi sao. Hwnkhe to ako, aborokno sabo le mind khai tongna sa hor kisa walai marok. Hakhe bo phai tong. Emni phano ang borok phano hinwi rok phano yang tongo rang rok kwrwi na tong. Hwnkhe phaikhe tamo, phaikhe tamo wngkha? Phai kunu a kok rokno kunu twi saya. Phai mairok chakha, mairok chaya koi. Chwng thangana hinwi sawi nihirokno tlang thangana. Ayang ang bo tongwi tongo, ayang thangwi delivery rok wngthung. Ayang ani buphrang song rok tong, buphrang song tongo. De do ako thangdi ta, ang roho ta. Thangwi ako chwrai rok khibi rwkha po hinwi khnao. Bono sahor ekdom kubui no hinwi swmai sai sao, chwrai le ma khibi ka babu bai. Tamni bagwi ma khibi ka? Mane bini babu tai ang bai tangwi cha rwya phu. Mane nwng bai tai nukhungo, nini nukhungo tai bwsajwkno mane tai kar rwliya, tai nwng bai ton rwliya haino bwle? Amtwi hinwi bwsa ma khibi ka phu bo boni babuni kok bai. Oh. Hingkha hingkha ta, nwng puila phuru na phuru hingkha nwng tangwi khwnaya ani babuni kokno. Na hingkha ta, gabun joli ang bo phone rok akorok khayang tongkha. Ani phachi phone khai se maya number rok akorok joto block se dajak ani. Emni nwng khe tabukni hirokno mane sak diyar, mane diyari nugwi mane o sago poja gwnang ba thangwi phano tongwi thung hwnwi rohormani bwle na? Ao, ayang thangwi nainai bo tongma ba, ayang ani buphang bosong bo tongo. Hingkha khe ayang nainai bo tongo, ayang thangwi labour rok wngwi kaham kwrwng kheno phaithung hwnwi ang abono uansugwi tongo ta. Hingkhe aboni pore nono mane nini nwkra song ekdom hamjak sukya haino bwle? Ao, amtwino kwlai kha ta. Kunu se contact se manliya hingkhe. Jokhon tei bwsa se jok khibnani hingkhe nini logini nini bwrwi le nono sa sahoka? Kunu phan sahariya, khibi pai se saharo, abo ang bini se khayang tong ta. Hani chengra sahar tongna hinwi, ulo khe swmai rok sai sao, kubuni ma khibi kha kokha hinwi. Swmai rok sai sahoka ta nono? Ma khibi kha ani babuni kok bai hinwi. Amtwi no khai sahor ta. Da, aboni pore ang haino call rok khaya tongkha. 2 mas, 3 mas joliwi. Bwsa se khibi pai hangkhe no bumtwi bwrwi akorok hwnwi joli thana ta ang bo. Hingkhe tabuk nini naimung le tamo bobo hai? Tabuk nini bwrwi nini bagwi nwng tamo bobo hai kok sanai? Phone khaikha, aboni pore do ako wngkha haino ang amtwi rok mani o ako babu songno thangdi wngkha, thangna har phaidi hinwi ang babu songno rohorkha. Borok babu song kaka song thangkha. Thangma se, ang se bono bel rok bai swswkak phu, bu phu, ako phu, hinwi borokno sao. Hinkhe tao thik ase bukha ako kha ani chaya wngkha ta. Hinkhe o bwsa khibi phuru le ano kok de kaisa swngkha na borok call khaidi kisa phano swng ano. Oh, nono swngya kukya, obo hai samung khai khika ta na borok? Hinkhe ang hai phano kunu, hai phano ang abono kunu saliya, thangdi hina ang no sawi. Nini nukhungni borok, nini babu song, nini dara song, mama song thango hwma le tamo bobo hai borok manwi liya, na hanani thangma da? First phaiya hinkhe phaiya ko hin sao hinkhe. Oh. Hinkhe tabuk chwla sina sina phu, jirani ni chwla bai si kailena thik wngkha phu. Hinwi sao. Hairok ta na? Kubun chwla bai? Aw. Hinkhe ang hai phano phone khaio, tabuk ang phone khai naio. Waiting horni 12ta, 1ta, daily no waiting. Emni kubun chwla le nada nakha na bo? Naya kho. Naya kho na. Ekdom confirm, naya kho mane nwng saiji mankha na bobo hai? Naya kho saiman ta. Waiting doli se bo chwla nakha hwnkhe do daily horni 12ta rok. Waiting tong tongla khamung. Kok sai to tongla khamung. Hwnkhe tabuk nini naimung le tamo bobo hai? Tabuk nini bwrwini bagwi, ayang guardian ni bagwi, nini nwkra songni bagwi, nini tabuk sanmung tamo? Ani sanmung hwnkha hwnkhe aswk se borok jori se bwsajwkno aswk tabuk ang bai kaiya koya. Tabuk tike khaina muchung hwnkhe swkang phuru bini bwsajwk 3 bosor phai tong phai kha, kok aphuru khe borok biyang thang tong kha borok. Tabuk khe amtwi khai norwi tonwi. Tabuk khe tei masa chwla bai se kok sarwi tong ta borok. Hindi khe amtwi rok khe aswk bosor tongwi thangjak borokno abo hai rok khe khna kha hwnkhe dukho nangya deba. Abo salsa salnwi, abo salsa salnwi beraina hwnwi phaimaya le na. Tai se norok 3 bosor tongkha, bwsa 3 bosor wngjak hwnkhe ba berai se maya wnglai sukha ta. Hwnkhe aboni bisingo se bobo hai khe abo twlangwi nwkra song obo omswk 3 bosor tongmani yagulo obo hai khe bwsarok khibi rwknani bongni mane bwkhao phai khe na. Abo to borok bumtwi khe amtwi khe khibi rwkha ang bo abono sa. A khibi phuru ano phano kok sadi, kok kisa phano kha, do thik ase ano call khailiya, koliya. Ani bo kaisa guardian tong bole, ani guardian no phano phone khai sahardi. Babu sono kun phano sahariya, babu son number joto block se dajak. Tabuk to abo norok hichangnaini matter. Hwnkhe tabuk nwng jokhon te nwkra, jokhon te jobordosti khaiwi nihik no swngya kukya, ayang nono kunu permission nahaya, obo hai khainai, obo hai khainai hinwi kunu permission nahayawi bwsa khibimani kunu FIR rok da khlaijakha nwng le? Ang kunu phano khlai je abo FIR o akorok kunu phano khaijaya. Ang tai se nai tongo je wngkha abo bui khwnao ako last no swngjak. Do ako nwng bo jolimani bagwi wngwi chwrai khibika ako kha. Phaidi wngkha nogo ang abo tino tai saliya hinwi. Ang tak phano aborokno ignore khai ang bono phone kha khaio. Khurchaliya ta. Mane kwchang kwchang kheno mane nogo phaisidi kiphilwi ani nogo haino ta na. Bar bar phone khai nai waiting, waiting wngkha khe to sijak bole. Bo ani number block dajak phano kao ta waiting hinwi. Hwnkhe nwng le tabukni bwrwi bai kok lam da salai tongkho? Call khai maya dara, kunu contact se maya bono, number o akoro joto block se dajak. Miya phuru waisa phone khaika bo, bono phone kha haro, iko sat khai hai rok wngkhna. Hwnkhe nwng omswk din, omswk 3 bosor tongmani yagulo bwsa do khoroksa phano wngkhna, omswk hamjaklai tongmani, kwnwi tongmani bisingo bo khe khibi kwlangjakha, belai kheno mane nwng dukhu nangjagwi tongkha haino bwle na tabuk? Dukhu nang tongkha ta. Nwng le tamo onyorok da bwrwi nanani mane nini onyorok line to da tong? Oni bagwi da obo hai wngkha bo? Ang phuru nogo tong phuru tamtwi rok kunu khnaya, nubo nukya, bo wngya. Bo nwng bai tong phuru kubun bwrwi rok bai da nwng kunu line rok rwmani tong, omni bagwi da obo hai rok wng? Boro line di tongno sa, line di tong hwnkhe bo bai aswk bosor tong manai da. Bo bai aswk bosor tongnai da, ang bai jodi se line wng tongo hwnkhe. Bo jokhon tei se obo hai thanai jat hamjakya hwnkhe ba bo agini simi yapri barukya tongna nang bwle na? Abono ta bo swkang phuru simi thana nang bwla sabo. Ta bo phaika ako kha. Bo phaiphuru bo amtwi kheno phaio, chini nogo phaika. Ang Agartala jora thangna harkha ta bono bo puila phaiphuru. Hwnkhe phaiwi tongkha, horsa tongkha. Boni phungo hwnkha hwnkhe ang no afsus khaikha, ang buini bwsarokno amtwi khe use khaikha hwnkhe ani bo tongo bahan jora akoro. Ang no uansugwi akoi narwgwi rwkha ta. Hwnkhe bo bo raji hwnkhe ang jori se bono use khaina jak hwnkha hwnkhe aphuru ang bo boni nok hwnkha hwnkhe to ayang Dolai side o se, ani hwnkha hwnkhe ayang Dumbur digi side o. Ang bono Dolai boro, Dolai bo kami kwlai bo? Dolai iko Monu bazar ni swkang SK para ni kwchar wngkha ta, Hokor Twisa hwnjak bo para hwnkhe. Hokor Twisa kami ta na bongni? Bwrwini bumung khe nini bwrwini bumung tamo tongmo? Ani bwrwini bumung hwnkha hwnkhe to Bulika Debbarma. Hai nogo rogo khe Bulukti hinwi rwng ta. Bulukti. Hwnkhe nini khe Dipok, haino bwle na? Dara. Kami khe nini? Ani yango Rambodro, Jotonbari Rambodro. Hwnkhe tabuk last son thanglai sino, mane, phuning ni last o, mane, nini tabuk sanmung, mane, naimung tamo bobo hai sasidi tabuk. Tamo kwchar Ani naimung, ani naimung hwnkha hwnkhe hai se je, bo ano yakarwi thangnai jara ang kunu chongwi se maya, bo puila swkang bani se tangwi thangya, bwsarok khibi rwma ba ang siya, kunu phano siya, mon morji, abo ang bako manikha. Chwla bai se kok sa sao din, daily honni barta, ani bai khe bo kisa phano bini bwkha kisa phano kwrwi kha da. Bo kisa phano wngjaya phano bo chwla phano nai tong thung. Jodi se bo bini a tongmung jodi se swlaiya hwnkha hwnkhe ang to bono jibono phano phiyokya hai se. Abo tak phano jora tongo, kaham kwrwi kheno ako kha phaidi ang tak bo sai tongo. Kunu boni jaiti gusti buma bupha joto bono to bo aphuru swngwi to ang bai phaiya bwle. Jotono swngwi to bo ang bai aswk din phai tong phaiya na bwle. Nwng kha hamjagwi tong khu na? Ako bwrwi ba aswk din tong kha, ako kha hamjagwi tong ta. Tabuk phaikha hwnkhe tabuk phone se narwknai kho ta na? Narwknai. O, miya waisa phuru phone khai ano tam kha. Tamni phone ma khaisa bwrwi mai ni bagwi de phone khai. Ang terok se kok sa horo. Bono nijo phone khaio. Bono phone khai horo. Bwrwi manliya ta. Bono phone khai hota. Bwrwi mai ni bagwi de phone ma khai ro hwnwi ang terok sa horo. Ang record to khaina rwjaliya. Record khaina rwnani kunu somoi de tongbo aboro. Do chini Nokbar News habanokni bisingtwi bo norokno saklaimung, hai khe tai lukurok je khwnai tongnai, hai khe nai tongnai rokno bo saklaimung ao. Obo haino bihik bwsa wngwi malai laikha hwnkhe kaijakmung lukurokni dosokni thani phunugwi mai charwlaio, kailaio. Omo hai khe tonglaimani bisingo se bwsa khorokjakmani bisingo se tabuk nini bwrwi nono khibi kwlang thangkha hwnkhe abo jotono bwkhao hor sunchajakma hai, dukhu nangjakma hai wngnai. Hai da na? Aw, dara. Hwnkhe abono chini Nokbar News ni bisingtwi bo bono saklaio, aw, jahate nwng saisungno tongkho, chwla naiyakho hwnkhe ba, aw, kiphilwi phaiphidi bini nukhungo, bo hai khe nono torture khaikha, bo hai khe bukha, sokha, abo chwng tai waisa, mane, report nanai ta. Aw, abono ta. Hwnkhe tini Nokbar News ni kokduk twi kwrwngmani takhukno belai belai kheno hambai do. Do da, ako dara. Hambai.